Moni kulikonse kumene mukutitsatira komanso kutimva komanso kutiona kuno ku MBC. Dzina langa ndi Emmanuel Twala. Program ya Speak Out kamene kuti tikambe timakhala muno makambani nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza mdziko muno, nkhani za umoyo, nkhani za ndale, nkhani za masewero, nkhani zosiyanasiyana timazibweretsa muno mu studio kuti tikambirane. Komanso nthawi zina timakhala ndi alendo amene amakhala kukamba nkhani ngati zimenezo, amakhala kutsiapo ndemanga nkhani ngati zimenezo. Ndipo lero tachitikanso mwayi tili ndi alendo amene tikambe kwambiri nkhani ya kugula komanso kugulitsa katundu kapena kuperekera katundu pa Chingerezi mati procurement and supply chain. Ndi chigawo chachikulu kwambiri chofunika kwambiri pa dziko lapansi. Ngati kuno ku Malawi sitingakambe za mafuta kuti abwera kuno ku Malawi wopanda kuti pakhale kuti anthu ena ake alemba mapepala asaina zinthu zoti zibwere kuno ku Malawi. Sitingakambe ngakhale katundu wina aliyense amene akhoza kugula muno Malawi makampani osiyanasiyana popanda kukhala ndi gulu limeneli amatcha kuti ma procurement specialist kapena kuti anthu amene amagula ndi kugulitsa katundu, disposal imakhalanso mmenemo. Program yathu lero tikambe kwambiri nkhani imeneyi. Fa mdziko muno mwakhala mumveka nkhani zambiri zamene zakhala zikukhudzana ndi kagulitsidwe ka zinthu komanso kagulidwe ka zinthu. Kodi chikuvuta nchani? Komanso kodi anthu amene amakhala adindo oyang'anira za magulidwewa, mabungwe amene amakhala ndi chidwi pa za magulidwe, kuti akuti chati nkhani ngati zimenezi zikuwakhudza bwanji? Komanso zikamamveka nkhani ngati zimenezi za katangale, ziphuphu kwa anthu amene amagulitsa ndi kugulitsa makampani zimakhudza bwanji nkhani ngati zimenezo? Komanso kodi ACB, Anti-Corruption Bureau, akamazimva nkhani ngati zimenezi kumalipoti kwawo kukumveka nkhani zorani zokhudza anthu ogula komanso ogulitsa? Tsono muno programu yathu lero yatikambe ndili ndi akuluakulu amenewa ndiyambe ndi apa pafupipa ndi Mr. David Ng'onamo. Ndakulandirani Mr. Ng'onamo. Iwowa ndi ndati ngadala chifukwa ndi wapampando wakale wa bungwe la MIPS. MIPS ndi bungwe la boma limene lima kundana atifotokozera kuti matanthauza anje maso kuti ntchito yake ndi yotani. Komanso iwowa ndi wogwira ntchito ku mabungwe amene si aboma, kuti kumeneku nkhani za kagulidwe zikuyendanso bwanji timva atifotokozere. Komanso pakatipa ndili ndi Mr. Tisungeni Kandulu. Iwowa ndi wapampando wa MIPS, bungwe limene limayang'anira onse ogula. Tikamati kugula sitingokamba za buy and selling, tikamati kugula tukamba zaja Mr. Chairperson. So kugula nditi tikuyang'ana ndondomeko imene ngati ndondomeko ya kadaulo yopezera katundu. Komanso katundu tikamugwiritsa ntchito tione kuti timpanga bwanji dispose. So pali kupeza kadaulo ofikirika kuti tipeze katundu ucha, kuitana kuchoka kwa suppliers, tingwiritse ntchito, tikamaliza kugwira naye ntchito timpange dispose. Simu grocery kapena musika ya. Yeah. Ndi malo akulu ndithu ndi nsika ngati mwenene yakuti nsika ndi nsika okulu kwambiri. Yes. Chabwino mutikambira zambiri. Komanso apo ndili ndi Mr. William Lapken. Iwowa ndi wogwira ntchito mboma amene komanso ndi board member wa bungwe la MIPS. Ndakulandirani. Nkhani imene umamveka kwambiri ndi kubomako magulidwe. Kuti zoyenda bwanji Mr. Lapken? Aizo kwambiri pambutwala. Azikuenda bwino. Alenge pali mavuto salepera. Koma ngati boma ntchito imene yakugula katundu wa boma tikuyesesa ndithu. Chifukwa kuti procurement imatenga almost 80%. Ngati boma lapanga budget ya matrillion ambiri akuti more than 80% ya ndalama zimenezo zimapita kugula. Nzoona? Ndizoona ndithu. Mwakuti budget yomwe inawerengedwa wiki yapitayi. Yes. Pamene pajapo ya 10 point chakuti trillion. Yes. Imene chayo around 8 trillion. Kapena 7. Kugula katundu wa boma. Kugula katundu wa boma. And ndizoona ndithu. And boma likuyikirapo chidwi kuti ntchito imeneyo iyende bwino. Chabwino. Inditengera nkhani tsopano yoyanza athu aku Anti-Corruption Bureau yowa ndi Mr. George Makande. Yowa ndi Senior Corruption Prevention Officer. Tikamati prevention ndi kuti mufuna kuti katundu asachitike kapena kuti nkhani zisachitike. Ndipozoona. And
ndiye mukamamva manyuzimu mukamamva mowerenga mu zikuchitika ndikuti tili nayo ntchitoyo tikugwiridwa mdziko muno. Ndizoona de Emmanuel. Yeah. Ife ngati Anti-Corruption Bureau makamaka gawo loteteza kuti ntchitidwe umene wakatangale ndi ziphuphu usachitike ndi ntchito yathu. Zikamachitika zimatiwawa, zimatipweteka mtima, komabe sitimafoka chifukwa timadziwa zoti corruption amati is dynamic. Okay. It keeps on changing each and every passing second. Yeah. The moment itayika ndondomeko zoti ife takutisidwa lero kuti izi ziteteza. After some time, a week, a month, a year, umapezeka zoti iso anthu apeza njira zinaso za makono to defeat. Chifukwa timatha kuona zoti katangale mwina bakuchitika. Ndesi timatopabe, timatha kuona zoti scenario yomwe ili pano titaninso. Ndi ntchito yathu. Koma zikamachitika zimatikhumudwitsa, zimatiwawa ndi sizimatigonetsa tulo ngati ife anthu oteteza. No, ndakumvani. Mr. Ng'onamo, mugwira ntchito mabunga amene saboma komanso munakhalako wapampando wa bungwe la MIPS chimbati Malawi Institute of Procurement and Supply. Mwayisimeka disposal. Mesa ino nameso mayang'ania kuti makampani akulisira katundu akugulidwa. Munguyang'ana za procurement and supply nanga bwanji simukuyang'ananso nkhani ya disposal. Imene yoyo ndiye kuti tikamayipanga review act. Mukumbukire kunena kuti even act ngati ya PPDA poyamba paje nkangotera posafika ku disposal. Panopo ayisintha yamba kufika ku disposal ndiye kuti nafenso tuyenera titsatire. Chifukwa nkhani imene mafika ku disposal ndi nkhani yona kuti atima galimoto zakuluakulu maboma amwe zimangogwisidwa ntchito pa one tambala akawendera kuona galimoto inene kukhala pa 100 million koma anthu amaitenga pa 2 million ndi zina zotero. Si imene ndi disposal imene. Imene ndi disposal. Ndipita kwa inube. Tatifotokozereni Mr. Ng'onamo nkhani ya tikumamva malipoti kuti mu industry mu kapena kuti mu ntchito yanuyo ya procurement and supply chain mukumatumphuka nkhani za ziphuphu ndikatangale. Munakamba mawu anu yakuti koma tapanga define weyo twala upeze kuti ndangata amene ali a procurement specialist. Koma tatifotokozereni zikuchitika njani mu industry ya procurement kuti tidziva nkhani daily za ziphuphu zomachitika funa kuti makobidi achukapo amene wale pangisa zimenezo ndiye wakuzokhawe na wake amene wasayinira kuti zinthu zoziyambiwe kutheka. Tukuti bwanji ndizona Emmanuel, I think dziko muno pakafukufuku amene anachitika pa dziko lonse lapansi zikuoneka kuti maiko ambiri aku dera lino la Africa akunena kuti 90% ya anthu ndokhudzidwa kwambiri ndi katangale. Ndipo ambiri angodikira mwayi kuti akhale wosopa mpita odakhoza kuchita nawo katangale. Udangodikira nthawi. Angodikira nthawi. Anthu ambiri olokumalayi kuno kuti mupange kafukufuku Emmanuel. Ambiri amene amakamba zoti akatangale siwabwino chani angodikira nonso atata atsidwe mwayi okhala pamene pamatulukira ndalamapo akhala kuti ali involved mu nkhani ya katangale. Kotero kuti ndi khalidwe loti lakhazikika kumalayi kuno limene tikudikira anzathu awa ACB kuti mwina atayikapo ndondomeko zokwanira bwino kuti katangaleyo tidzimuyambira pansi kwambiri ati kuyana kuja kuti azidza kuti katangale ndoyipa motani. Sono kumalayi kuno monga mene mwafunsiramo kunena kuti chochitika ndi chani. Panopo zafika point yonena kuti njira imene ikuoneka ngati yachonde kwambiri yoti anthu akhoza kukhazikapo pa katangale ndi kumbali ya kugula katundu komanso kugulitsa katundu waboma. Ndiye ndikumene munanena kuja kuti even magalimoto anthu angogulitsana pa mtengo wotsika kwambiri ngati mbomamo. Zimenezo ndinenera kuti mutati munone ku private sector mwina mupeza kuti zimenezo sizochitika zongogulitsana pa mtengo wa ozizira kwambiri choncho. Ku private sector timaona kuti anthu amayika even mu news kuti tikuchita dispose magalimoto tikupanga tenda yochita dispose kuboma ine sinaoneko mwina alapuke ni wati fotokozera. Ndi malamulo amesa timatero kuti kapanga ma 500 kilometers into titoko. Koma no mtengo ono is it the market value or anthu adayipangira dala nkunena kuti adzitenga katundu uja pa mtengo wotsika kwambiri. So zimenezo ndi zimene aliyense amene ngati abwana akoyambitsa zimenezo. If you ine mukandifunsa Emmanuel ndimanena kuti nkhani yakatangale kumalayi kuno ndi nkhani yokhudza utsogoleri. Pa chizungu it's about leadership. It's about leadership.
So ngati Katangale angafunike kuti athe kumalawi kunoko, it has to start from the top. Ziyambike kuntunda. Kuntunda ako achite set tone yonena kuti zakatangale pano ayi ndipo sitikufuna. Ndi ayike malamulo, ayike ma policies othetsa Katangale. Awa ntchito yawo idzachepera kwambiri kutsogolo kuno. Chifukwa choti ngati anthu atsogoleri ali ndi mtima ofuna kuthetsa Katangale, izi zidzatha. Mumauzanji MIPS anthu anu ma procurement officers, ma procurement managers ndi ma directors kumeneko ma specialist kuti udindo wawo ukhala otani komanso inuyo ngati bungwe mukuonetsetsanji kuti mupangele grade bwino nkhani ngati zimene titumphiwoke mu mmenewo. Mr. Kantulu. Chabwino Emmanuel, ndiye ndinene kuti MIPS, Malawi Institute of Procurement and Supply ndi bungwe la boma limene linakhazikitsidwa mu 2016 ndi Act of Parliament. So it's enacted by Parliament. Kutanthauza kuti chilichonse chimene mapanga MIPS ndi lamulo ndithu. Ndiye MIPS iyi ma mandate 14. Ndipanga concentrate pa mandate awiri amene ali koyamba ndi kulembesa ma member onse opanga practice procurement and supply chain management. Okay. Yeah. Tikatero ndito tikuphatikiza onse private sector, public sector ndi NGO sector. Okay. Komanso mmene mumu ndikuti muli anthu ogula katundu, muli anthu a logistics, muli anthu a fleet management, muli anthu a contract management, facilities management, stores, osewa ali gulu la procurement and supply chain management. Ndiye ndi gulu lalikulu ndithu. Kachiwiri ndikufuna ndipangeni concentrate ku mandate yonena kuti ndi zimene tikukambira tsiku la lero. Kuti MIPS ili ndi ukadaulo othandizira amene ali registered aja kuwaphunzitsa kuti akhale ndi high standards of ethical morals. Okay? Now how do we do this? We have trainings, timapanga ma webinars, workshops, owathandizira ma members athu aja kuti adziwe zokuti Katangale ndi olakwika. Koma iwo ali pampita to Katangale. Iwo ali akuoneka kuti amanga kuyankhula kwa Mr. Ngonamo ali pampitapo. Ndapulumuka olomotati mwauze ma webinar mwauze ma workshop koma iwo akonde patopo ndi pampita amene Katangale akudutsa apulumuka. So apulumuka. Njira imodzi yothandizira kuti anthu apulumuke ndi creating awareness. So how do we create awareness? Is through these workshops, through the conferences, webinars and trainings. Tikamamphunzitsa munthu chakuti izi ndi zoyipa chonchi ndiye kuti tikumuthandizira kuti asakhale pampita paja, ngati ali pampitapo ndiye kuti adziwe kuti chimene akupanga choncho cholakwira lamulo. Ndiye ngati akulakwira lamulo tanakale kuti MIPS ndi bungwe la boma. Ndiye kuti lamulo lizagwira ntchito kuti anzathu so anti-corruption bureau azaone kuti atiwongole bwanji. Koma ndithu mmene imayendera MIPS ndi mmene mu. Okay. Ndipo Emmanuel mwina ndingowathandizira akandolo kunena kuti ngati MIPS mbuyomu tachitapo zimene zochita discipline ma members athu amene anali either involved mu kagulidwe kosalongosoka kakatundu ena tinayimitsapo ndithu. Kuti inuyo takuyimitsani kayi simukuyeneranso mugwire ntchito zimenezi kwa kanthawi. Kotero kuti ma member athu ambiri amakhalabe ndi ngati kachikumbu mtima komanso nthumazi pogwira ntchito. Nchifukwa nthawi zinozo muone timakamba ndi anzathu a ECB pakuti tatiuzani ndangati procurement. Ndiye zikuoneka ngati ma statistics amenewo atipeza kutsogolo kuno kuti tidziwe kuti ndi anthu angati amene akukhala involved mu Katangale wote. Chabwino. Mr. Lapken, bomako kuyamba kuchokera chaka chino cha financial year ino. Potoloka 5 billion kwacha yopita kuma area aphunga nyumba ya malamulo. Kuti mukuyikonzekera nkhaniyo komanso mukuyikonzekera bwanji chifukwa chakuti kumene kuchitika ndero zogulagula kuchitika zo ba procurement osiyana mwayika mfundo zotani kuti khobi limene boma ife tikulipira ngati msonkho igwiredi ntchito yake yeniyeni. Fanga limavuta 200 million zaka zambiri zapitazi. Ndiye kuli no times less times 20 the amount ya imene timavutikana nayo 200 million. This time around 5 billion. Boma lipereka kumena lipititsa kuma area amenewa aphunga nyumba ya malamulo. Mwangu mwatani kuboma muchitanji.
zimwe kwambiri Emmanuel. 5 billion yomwe ipita pa constituency ndi ndalama yokuti 90% ndalama imeneyo otingoti ndalama yonseyo ndi procurement. Momwe ili 5 billion yo ndi procurement yonseyo. Ndiye kuti ababa tikungodikira njira zomwe anena ku parliament kuti akhazikise kuti kukhazikitsidwa njira zotani. Koma panopa ma procurement officers, ma council muli ma procurement officers amene ali soma members a MIPS amene akuziwa ndi ndondomeko onse kuti ndalama zimene zikapita agwisa ntchito choncho, agwisidwa ntchito bwino. And ndingowonjezerapo kunena kuti recently there have been a lot of training programs that MIPS is undertaking. And deliberately PPDA has also initiated several programs to initiate kuti anthu amene akugwira ntchito yogula katundu ma councils chifukwa ndalama imeneyi amene atagwisa ntchito kwambiri a procurement officers ake ali ma council. And ma council mene munthu kudikira kuti as you are aware Emmanuel, ma council muli ma procurement officers amakadaulo osiyana and ndi anthu amene amene angagwira ntchito imene yakuti 5 billion imene yomwe ikupita pa constituency yagwisidwa ntchito mu ndondomeko yoyenera. Ndisanapite ku break ndifuna ndipite kwa inu Mr. Makande. Anakamba akuluakulu awiri wa MIPS board chair komanso ndi Mr. Ngonamo kuti nkhani ya prevention, nkhani yakatangale titati tidziyambira ku pansi. Koma panopa tikukamba za 5 billion umene ukamba makopi ambiri amene ndingoti pa topic imene ya CDF iyi. Sikuopyani ku SCB kuti ngati kutwana ndi manena moja mboyomo ndi ndama zochepa ndi ndama zambiri ngati zimenezi titani umaso muyika mapulani a mtundu wanje othandiza kuti procurement ya zinthu zimenezi ikhale yolondola before guidelines asanaperekedwe. Zikomo kwambiri Emmanuel. Nkhani ya 5 billion kuma constituency nditha kunena zoti ife ACB sinabwere ngati choti wopyeza kwambiri chifukwa choti simupeza monso nanunso kanga nyase kanga nyase koma ndi ntchito yomwe takhala even mbuyo mutikugwira. Pandalama yochepa yomwe imaperekedwayo mwachula ija mati cha 200 million imene ija ife ngati ACB takhala tikumagwira ntchito kuonesesa kuti ndalama imene ijayo ikugwira bwino ntchito. Ndipo pomabwera 5 billion 5 billion ndi figa yangotipangisa zoti tichite engage another gear now. And ndikhonza kukuuzani panopa olukapena kuuza Malawi kuti ngati ACB tayamba kali kukonzekera za 5 billion iyi. Mwachitsanzo tapanga kale chomwe timati corruption risk assessment. Kuunika kuunguza kuti kodi ndalama imene ikabwera kuma constituency ziopsezo zakatangale zikonza kukhala pati ndi pati. Ndi ndani amene angathe kukhala ukhuzidwa muchitidwe umenewu. Tingatani kuti tiunikire titsekeretu malupu hosi oti ndalama ikamabwera ipeze kale mechanisms ya ife ICB ikakale pa ground. So chinthu chofunikira kwambiri chomwe panopa tikupanga nditapanga kale mogwirizana ndi aunduna wa local government and tiwathokoze. Tagwira nawo ntchito in preparation for this. So ndondomeko zokhazikisa kuti momwe mungakhale mabo kuti ndalama imene isagwire bwino ntchito ife ngati ICB tayamba kale kukonzekera. Corruption risk assessment tikuidziwa and tikutha kuona zoti apo pata kukhala chiopsezo. Office iyo itakhala chiopsezo zimene zozo ndi zomwe panopa tikutani tikupanga molumikizana ndi aunduna wa local government. 5 billion ndi ndalama yambiri chifukwa chake nafenso tinabwera mwachangu kuti let's engage another extra gear. Ngati timagwirisa ntchito gear ina yake ya mutsi panopa with this amount ngati ACB tikuyeneka zoti tibwere zivale zilimbe tione zoti ndipati because wina aliyense maso ali pa 5 billion mutha kugwirizana nani. Pali ena maso ali pamenepo chifukwa cha maganizo abwino. Ena kuyangana pamenepo chifukwa cha maganizo awo oyipa kuti kodi ine papati imene ndikatengapo motani. Ndefe ngati ACB tikuonekera ngati mmenemo. Chifukwa ndeti mboma mutha kumalowa 25 billion nanga sinto kuti maile aphunga amalamulo ambira ya makhala pa 5. So ndi ndama yambiri.
ndizona Emmanuel ndi ndrama yambiri ndi mapanga masamu kumaiwerengera kodi mu madollars ndi ndrama ingati so ndikaiwerenga mu madollars ndi per constituency tukamba za 2.8 million dollars per constituency imene ili 5 billion Malawi kwacha so ndiso ine yomwe ndikhudza ndili ndi nkhawa mmene akufotokozera anzathu aku ACB kuti anthu ali okonzeka bwanji ku local authorities tiyamikire kwambiri kuti nduna mmene amapanga present budget moja anadzafotokoza kunena kuti akufuna kuti ma purchase order adzituluka from IFMIX kuyambira pano kupita chitsogolo koma ndimadzifunsa funso kunena kuti kodi ma local authorities amene ali ma council ali okonzeka kunena kuti IFMIX yawo ikugwira bwino ntchito kapena titani because ineyo mene ndikudziwira pakali panopo kuma local authorities IFMIX amene akugwiritsa ntchito ngwakale so amene ali ndi IFMIX wabwinobwino ndi awa achina alapukeni wa ku central government so zinthu zoti pamene kuti boma likonzekere bwino ndipo tayamikire mwina president kuti ananena kuti ambayi makayi kuti ndondomeko zina ngati zimenezi zilongosoledwe chifukwa chonena kuti 5 billion monga ndi ndrama yambiri and aliyense maso ali pati pamenepo so kuyang'anitsitsa kuti ziyenda bwanji ndipo ndondomeko zayikidwa ndi zotani kunena kuti ndrama isakangothera nomina matumba mwa anthu osakathandiza Malawi amene ali ani waka ndrama imene kumbukirani mukutsatira programu ya tikambe kuno ku MBC ndipo lero ndili ndi achakulungwa amene wametukamba kwambiri lero nkhani ya kuti udindo wa anthu ogula ndi ogulitsa pa nkhani ya chitukuko ndotani komanso tikuyang'ana kwambiri kuti zakhala zikumvekazi za ziphuphu ndi katangale kudzera mu sekta imene ya anthu ogula ndi ogulitsa kuti zutani ndakutikambira muno programu yathu komanso tikuyang'ana kutsogolo kuti kodi ngati boma lili ma programu ake akuluakulu achitukuko kodi mmenemo anzathu a ogula ndi kugulitsa udindo wawo ukhale ukupitirira kukhala motani musatalikire kuno ku MBC momwe programu yathu ya tikambe. Tukutero kuti kuno programu yathu ya tikambe kapena kuti speak out tikupitilira ndi akuluakulu amenewa ndi muno mu studio lero ndachitika mwayi ndili ndi Mr. David Ngonamo iwowa ndi nanena kale wogwira ntchito bungwe amene siyaboma NGO procurement representative komanso ndili ndi Mr. Tisungeni Kandulu iwowa ndi wapa mpando bungwe lija la MIPS bungwe la athu la ife kuno ku Malawi la boma la Malawi loyang'anira zogula maso kugulitsa komanso ndi Mr. William Lapken iwowa ndi wogwira ntchito mboma komanso ndi board member wa bungwe la MIPS komanso uko mapete kwangako ndili ndi Mr. George Makande iwowa ndi senior corruption prevention officer kuchokera ku Anti-Corruption Bureau. Nkhani ya lero imene tukamba ndi imeneyi kodi udindo wa anthu amene amagula ndi kugulitsa katundu mbomamo komanso mabungwe amene siyaboma kapenanso makampani ndotani pothandiza kuti dziko lino lipite patsogolo. Malawi ndi zaka 64 ndiyesa tili pafulo dzera muli apatoka kodi tikuchitanji tikupita kuti chitsogolo cha chitukuko kodi tikungozungulira ndi akuti mu budget iliyonse ya boma imene imaperekedwa ku dziko la Malawi more than 80% imakhala yopita ku magulidwe a zinthu ndengati kumeneko kuti kuli zosolobanikana ndi kuti kuseko sidziyenda zinthu ndi akuchitanji anzathu ma specialist a procurement kuti akugwira bwanji chimodzi ndi boma kuonetsa kuti budget ikakonzedwa ife tikalipira misonkho yathu kuboma akatidula misonkho yogula tomato yogula anyezi yogula mchere ikupitadi kuchitukuko chimene boma lakhazikitsa kuti ligwire muno Malawi ndi ndamene wakwakula kuti kambira nkhani ngati zimenezi ndipite ku nkhani ina ndipite kwa inu Mr. William Lapken kuchokera ku boma la Malawi pansi pa ngatiso katswiri wa zogulagula ndi zina zotero ndiye takamba za CDF yo takamba za mene sini ili pakatipa nungani ma procurement mbomamu ndipirabe ku private mwanafuna pine kwa inu kubomaku ndeti pali tsogolo pali chiyembekezo chilichonse imene tikhoza kupindula ngati ku Malawi kudzera kwa inuyo ngati anthu ogula ndi kugulitsa katundu mboma. Zimwe kwambiri
pali chiyembekezo ndithu andi amalawi atikhulupirira anthu amene tikugwira ntchito imeneyi. Pali ma interventions amene akuchitika panopa, ma interventions amene ngati department yomwe imayang'anira anthu ogwira ntchito mboma amene timagula ndikugulisa katundu amaka kugula ndikusunga katundu, Department of Procurement and Supply Services. Imene ili pakalikiliki ofuna kuzazisa anthu, kulemba anthu ntchito malo monse momwe mulibe anthu antchito. Niyo mukuziwa bwino kuti staff ya procurement is so inadequate in so many government departments, and zimene zomwe zikupangisa kuti pazikhala loopholes ena ndi ena osiyana. Paliso vuto lina lomwe takhatu kumana nalo lomwe panopa ni ma strategies amene boma likuyika malo lonesesa kuti ma positions a procurement ndakuluakulu pakadali panopa ma positions anthu ogwira ntchito mboma. Ninganene kuti ineyo ndi amene ndili munthu wankulu kwambiri mboma, udindo wanga omwe uli deputy director. Koma panopa boma likufunisisa kuti ma deputy director tikhalepo ambiri ochuluka, ma deputy director tikhalepo ambiri ochuluka, chifukwa tikakhala ochuluka ma senior positions zimenezo zilimbikisa kuti tizitha kukhala nawo pamene pakupangidwa chiganizo chogula katundu. Kusiyana ndi kale lomwe maudindo athu anali ang'ono nthawi zambiri mukalowa pa office wa procurement mampeza ali kuseri uko, ali kumbuyo kwa building. Koma panopa boma likuyesesa kuti ma position athu apange upgrade, tikhale ma position akuluakulu kuti pamene pakukambidwa za 5 billion tikhale pamene popo. Pamene pakukambidwa kuti 10 tigule ma ambulance, kuti tigule ma ambulance ake atiyo, ifeyo wathu akhale palipo, akhale pomwepo. Ndiye boma likuyesesa kuti ma position athu apangidwa upgrade, tikhale ma deputy directors of procurement ambiri, even ma directors ambiri, chifukwa pakati panopa tibe director, koma tikhale ndi ma directors ambiri amene mulibe cha director of procurement director wamboma yes amene ali PPDA. Yes. Okay. Pali PPD ndi regulatory authority. Koma ife amene timagula katundu mboma mwene amene tili ma position, substantive positions mboma. Tilibe position ya director of procurement. Boma likuyesesa kuti atisunthe kuti titenge ma position amene ajawo au director aja. Andiso amene ali pa ma position ena ang'ono asunthe afike pamwamba kuti tizitha kukhala nawo pa discussion yomwe ikuchitika yokuza procurement. It has been long since that has happened. So those are some of the interventions that are happening, because it is only when the procurement officer sits on the board when the decisions of procurement are being made, because pa body budget, pa management, senior management team, pamene pamapangidwa chiganizo chokuti tigule fertilizer, tigule njira yakuti. Ngati palibe munthu wa procurement, zinthu zimene zitakulakwika. Koma ngati munthu wa procurement wakhala nawo pa desk imeneyo pamene chiganizo chogula fertilizer njira yokuza yakuti inalipo, wa procurement atha kuperekapo maganizo ake. Nesa kumakhala makomiti chamati IPDC. Yes. Imene imakhala kuti internally mkati mwa yukugula yukupanga procurement lamene amakhala diso la zogulagula amenemo. Zona ndakakhaleso ku board ndesa akhala conflicted. Amene sadzitsutsa yekha. Ndithu. Ma department ambiri aboma, chairperson wa committee imene yogula katundu amakhala director. Okay. Amene ali secretary wa committee amene amabweresa agenda. Yes. Kuti tikambirane nkhani yakuti. Amakhala uyu wang'onoyi. Procurement officer. Okay. Ndetu kunena kuti procurement officer uyu wang'onoyi nayenso akwezedwe udindo kuti akhale pa udindo ofananira nako ndanzaje amene akupanga ma decisions mu procurement committee mucha. Mundikhulupirire niyo Mr. Twala. Ndazinzanga kuti pamene anthu mukukambirana zopanga decision, munthu wang'ono umacheperako mphamvu. A director atanena kuti chimene chocho tigula mwakuti iweyo uli professional, koma umayeneka kuti ulemekezeke anthu akuluakulu mazo momwe boma mwathu timagwirira ntchito. We respect authority. Nakuti ulimbe wenero. Exactly. So we need to strengthen my positions athu. My position athu apangidwa upgrade. Tikhale kuti pa committee paja ngati pali ma directors okhaokha watu wa procurement, at least the list
that she can be should be deputy director or chief procurement officer. That would allow koma ambiri ndi assistant procurement officer, ma procurement officers, ma principal procurement officers omwe inde ntchito yagwira bwino koma ndi mantha chifukwa pa table pamene akukakhala paja kuti papange decision ndi anthu akuluakulu. Okay. So pano ku private sector nkhani mene zimamveka za umumu manyuzi anakamba yofozi Mr. Ngonama, but I wasn't really convinced koma unandife kwa ino anati ku private kuzimaenda bwino kwambiri ife kuti magulitsana bwino koma nkhani zimamveka kwambiri ku public sector ndikuti kukulibe ko anthu odziwa ntchito yawo fosa ndikuthabe kuona kuti choza akamba Mr. Lapkin wakuti mune kubakhala mphamvu at play kapena kuti mphamvu zimakhala zikupikisana koma chifukwa chani sizu nkhani za ku private sizimamveka chifukwa kuti owa ndalama zawo sizaboma simsonkho. Zomwe kwambiri Emmanuel. So ku private sector, as we are already putting in the private institution, so already ikaka private mesama kugreso amatengaso ndalama nthawi zina private wa kuboma kuti tufuna timangense ife private, so tikati kuti awanza private zawo isatikhudze ifeyo nde akutisiya pati. Okay, so ineyo ndipafuna ndifotokozere kwambiri ku makampani amene amapanga phindu. Okay. Ndiye kuti amene amapanga profit. Alright. Yeah. Kunena kuti makampani amapanga profit amasiyana kwambiri ndi makampani aboma amene amapereka service. Kusiyana kwake kuli apa kuti ku private companies positions are well laid out and umaona kuti tukuchoka pa ka CEO, tukuchoka director, tukubwera manager, officer, assistant. Yeah, ndiye kuti aliyese mazuwa role yake. Now ngatako kapanga chiganizo pa tebulo ndiye kuti manager akakhala managers anzake. Okay. Kupanga chiganizo and what say wali so kuti yawo imakhala speed in terms of making profit. Yeah, ma processes ake amakhala shortened ngati ningagwisa ntchito mawu amene kuti amakhala ochepa kwambiri kuti athamange nthawi komanso kuti apange phindu. Ndiye tikanena zokuti mwina private anzathu akuoneka kuti sizikuwakhuza kwenikweni, yayi zikuwakhuza ndithu nkhani zimene zizi kuti pa tebulo nawonso amakhalako ngati ndikuya pang'ono kusiyana ndi positions yawo. Yes, yes. Okay. Yeah. Muli ndi experience yanduanje muchokera ku NGO sector. Zomwe kwambiri Emmanuel. Ndifotokozere kunena kuti if ngati ku NGO komanso ku private sector ambiri amene amachita ndibwera ku nkhani ya leadership ija kunena kuti ambiri amene amachita lead NGO amakhala kuti ali ndi kumvetsetsa kuti kodi NGO yawo afuna ipindule chani. Komanso iwo amene ali ngati ku company yopanga phindu, profit making companies, nthawi zambiri mudzapeza kuti mwina MD ali ndi mashare mu company muja. Ndiye zikamachitika izizi zoti pali katangale amadziwa zoti company yawo ikangotchulidwa ku nkhani za katangale ma shareholders atulukamo, company jikhoza kugwa. Ndiye utsogoleri uja umatenga gawo lalikulu kwambiri poonetsetsa kuti katangale asachitike, ndipo akachitika amaonetsa kuti amupheratu ali pasipo mpaja asanatulukire ku bwalo kuti dziko lonse lidziwe zoto ngati ku banki kunachitika katangale company yaku mwina kufoja kunachitika katangale hotel zimawezeka nkhani zija azifinyiratu zili pasipo mpaja. Mpameneno ku izi ndalama zoti ndi zathu za public sectors aliyese rumaso amakhala kumene andi ndalama zake twala nzitali zitali nzitali yes tukamba papa za 5 billion unenedwa ija iya pepa aja rumaso anthu ambiri ali pamene paja kuti ndalama ikodi iyenda bwanji. Ndiye katangale waku private ayi ukuku sikwenikweni tinene zoona olo awa ICB amutafu ndifuna ndafuna mezo muli ndi maumboni muli nkhani zanji zochokera kumeneko kapena zimango tiradi komweko pamene makhala kuti nawonso ali ndi thumba lalikulu lona kuti even iso wa ICB yonso sanga yankhuleso. Ndalimva kwambiri uona kasi zawo za shortened ndipo ndalimva kwambiri kuti ali thumba lalikulu oro ICB oloka mwake singatsegule. Mwina mwake ndiyambe ndi kufotokozera kuti ife ngati ICB
Corrupt Practices Act imatipasa mandate yolimbana ndi katangale mbali zonse. Okay. Ku public ngakhalenso ku private. Ku public ndikomwe mwina tikukambira naso nkhani zambiri. Ku private iku nakonso kumene kuso takhalaso tikumalo wako. Okay. Takhalaso tikumagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana amene amaona ma business aku private. Andi kugwira ntchito ndi mabungwe ngati amenewo, ma organization ngati amenewo pamodzi amatha kutiunikira zomwe zikuchitika ku private. Komanso timatha kukhala kukhazikisa ndondomeko zoteteza katangale ndi ziphuphu ku private sector. So ku private iko sikuti timangokhalako zimabwera ndiponso panopa pali zinthu zina zomwe mwina office yathu ikuunikiraso kwambiri ku private sector uko zokhuzana ndi katangale ndi ziphuphu. So kumeneko sizoti ali ndi ndalama zochuluka zimatiseka pakamwa ayi kumeneko so timaunikira konso ndithu. Chomwe mungayenere kudziwa nchoti katangale kuti mwina achitike amatha kuchitika pakati pa public sector komanso ndi private sector. Okay. Because government ndiyo mwe machita provide maybe ma services kapena mapanga malonda ndi anzathu a private sector. So ndichongofunikiradi ngati ifa ICB kuonetsetsa kuti nawonso ku private sector kwa kamachita engage ndi anzathu a public yawo akumapanga motani. So ifeyo sitimaona mbali ku private timakhalako ku public iso timakhalako Emmanuel. Ndithu. Nde udindo wanu ukhale wotani kupita chitsogolo pankhani patakatuka mbayi? Ifeyo udindo wathu ndi waukulu kwambiri. Andi mwina nditengereponso mwayi kupempha amalawi komanso ndi anzanga amene tili pano kuti tonsefe tili ndi udindo pa tsogolo pathu wothana ndi katangale ndi ziphuphu m'dziko muno. Pamene udindo wathu uli waukulu tikupemphanso anthu amalawi atithandize ntchitoyi. Chifukwa ifeyo mandate yathu ndikungotsogolera kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu patokha sitingate. Tikufuna tigwirane even manja ndi anzathu awa AMIPS. Andigwirizano omwe tili nawo ndomwe ife timafuna kuti ntchito itithandizane limodzi. Amalawi akufuna kwabwino pamene tikukamba nkhani pano za 5 billion kuma constituency uko. Kumeneko kuli amalawi andi ndalama za amalawi zimene zozo. Amalawi tikuwapemphanso zoti azikhala patsogolo ndi maso kuona zoti kodi ndalama iyi ikugwiradi ntchito ndi monga momwe boma likufunira. Ngati si choncho adziwitse adindo osiyanasiyana. So ifeyo patokha tikadziwitsidwa ife ndife okonzeka Emmanuel kugwira ntchito yotumikira amalawi. Koma ntchito iyi ndi yayikulu kwambiri ikufuna ma stakeholders osiyanasiyana kuti tilimbane ndi katangale ndi ziphuphu m'dziko muno. Ndidombe apa ndibwere kwa ino Mr. Monamo. Mafuna mutatithandizaso ndikuva kuti kunachitika matulonji yani service yakagulidwe katundu Maneps. Maneps. Ndi chani Maneps nsanapita kuboma ako ndikuva kuti ikutanthauzanje komanso kuti ili ndi udindo wanji wothandiza kuchepetsa mchitidwe umenewo wakatangale. So chabwino ndithokoze kwambiri chifukwa cha funso limenelo Emmanuel. Bungwe lija limene limaona za kugula kwa katundu la boma la PPDA. Kwa imenesa anaichulasa andona amene amapereka budget ya. So imene ija anapanga system yakagulira katundu imene anzathu amboma adzigwiritsa ntchito. Imene aku private imene janja amboma akuti Maneps. Okay. So Maneps ikugwirizana kwambiri mwina ndi Vision 2063 ya Malawi pa enabler number 2 zobweretsa accountability komanso transparency yakagulidwa katundu kuti mene mabungwe abomawa amene amati procuring and disposing entities iwa akugula bwanji katundu adzimuoneratu ndithuto katundu amene tinachita advertise uja apereka tenda ikuyenda chonchi amene wapatsidwa ndi wakuti. So aliyense adzitha kumaona kuti zikuyenda bwanji decision yoti munthu ana chiganizo chone yoti order iyi or contract tikumpatsa tuwala inayambira pati inathera pati ndipo zinaenda bwanji. So ndi transparency imene ikufunikira
kuti igwirizane ndi aja anti-corruption bureau aja so kubwera kwa MANEPS kukuthandizira kwambiri ndipo tikuona kuti ikuchedwa kuti ifikireno ma procuring and disposing entities onse mdziko muno chifukwa pakali pano mwina William akhoza kutifotokozera kuti pano amene atengako mbali ndi ma PDEs angati yafalikira konse panopa sinafalikire konse inali ndi mapilot departments koma panopa sinafanikire konse training ndiyomwe akupanga zathu a PPDA kuyesesa kuti anthu onse ogwira ntchito za boma aphunzira ndi true system imeneyi chifukwa choti momwe ananenera anduna muchi kuyambira pa 1 April ma department onse ogwira ntchito za boma ayeneka kuyamba kugwiritsa ntchito system imeneyi pogula katundu wa boma and ndiyomwe moving forward this is the one crucial strategy that would indeed encourage value for money procurement. Thank you. Nakudulani. So mwina pamene pa Emmanuel ndiyankhuleko kachizungu pamano. Kunena kuti as you're saying, I wanted to challenge the government now. Okay, there's MANEPS coming in. There's IFMIS on the other side. How do the two systems now synchronize? To say what is it that we want to do? As Malawians, we are doing things backward and forward, because the MANEPS should have been a module within the IFMIS so that the two could complement each other. But looks like MANEPS is almost a standalone system, which is now coming in. Now the Minister of Finance was talking about IFMIS, and they have been told, these guys, to say they are not going to procure anything and produce a purchase order without using the IFMIS. All right. Now, as you can see, so where is it that we're getting it wrong? But there's some good news behind it, that they are all trying to bring in that element of transparency. Yes, and accountability. Yes. But how do the system be talking to each other? That's a bone of contention which you have. Yes. Because now they need to ensure that the MANEPS coming in has to be synchronized. It has to have an interface with the IFMIS system. So that ngati anthu akugula mwa transparency choncho kokalipira ukuku zikuyenda bwanji. Yangana ku dashboard ng'ombe. Muri bwanji. Yangana ku dashboard. Imatanga dashboard. Imapira ku ng'ombe. Ndije ndi joko koma wena kayabwerera yangana songumbu. Ndetsuni matsuni meti tiyendetse bwanji kuti pita kusi. Tinene kuti nkhani imeneyi ayitambasule bwinobwino anzathu a PPDA. Andimveka bwinobwino ndithu kuti MANEPS iyenda motero chifukwa chokuti MANEPS ikha see through. Momwe timaonera munthu pa glass munthu kwaona anthu ena mbali nayo akuchita zinthu zikhala choncho. Panopa pomafika pa 1 April tonse tikira umboni andi anzathu akupipide ndikupira wabwere pano abwere pano alongosole muno azafotokoza chimene iyenda bwanji sono kumene from jazere Mr. Kandu Peter ndifuna ndizere kunena kuti ma systems osewa ndi electronic systems. They are electronic in financial management system, kwina ndi procurement system, electronic, both of them. The emphasis is to provide the systematic transparency of the infrastructure of procurement and financial management. Ndiye kuti tikuthandizira kuti zimene zikugulidwa zija zizionekera pa mbalanganda, zimene zikulipiridwanso zizionekera pa mbalanganda. So my systems osewa much as we'll be waiting for the integration, koma ndiona kuti akuthandizira kuti pakhale transparency, and whosoever is involved in the system must be accountable. So it's also bringing in the issue of accountability. But again, we're also looking at how tingapitire patsogolo kuti tingapangibwanji protect ma systems amene wakuti athandizire nawo ma members athu ifeyo ngati MIPS amene akugwira ntchito mboma. So ndi kuphatikiza ndi anzathu a PPDA. One of the key areas that we have to emphasize is to go into a MOU kuna kuti ma members onse amene akugwira ntchito ku ma PDEs, procurement and disposal entities, akhale ma members a MIPS. Onse amene akupanga ntchito yogula katundu, yopanga dispose katundu, akhale ma members a MIPS. Komanso ma members amene azigwisa ntchito ma electronic systems. So in that way we are equipping our own members, to be
part of this system that we are talking about. Ndakumvani ndimalize ndinu mawano otsiriza program ineyi yako zokhala otani pamene ndikutseka program yathu ya lero yatikambe Mr. Makande. Zikomo kwambiri. Ife ngati Anti-Corruption Bureau tili ndi chidwi kwambiri pa nkhani yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno. Makamaka pa nkhani ya kugula ndi kugulisa katundu wa boma yomwe mwina mwake tabwerera panoyi. Ife ngati Anti-Corruption Bureau takhala tikukhazikisa ndondomeko zoteteza katangale ndi ziphuphu kumbali ya kagulidwe ka katundu ma MDAs, ma ministries, ma departments ndi ma agencies za boma. Mwachisanzo Emmanuel ndikonza kunena zoti ACB dakhazikisa ma committee amene timatchula zoti ma institutional integrity committee, magawo onse, ma institutions onse aboma, andi ma committee amene wawa anapasidwa ntchito imodzi mwa ntchito yomwe akuyeneka kumagwira yolimbikisa yochita promote ethics and integrity and to prevent corruption ndi kumaona mmene ma institutions awo akugulira ndi kugulisa katundu wa boma. Andi ndondomeko imeneyo Emmanuel ikutithandiza kwambiri chifukwa ikumaunikira ku institution kwawoko pamene sizinaende bwino kumbali ya ndondomeko ya kugula katundu. Andi tikumakhala okondwa kwambiri kuti ma institutions ambiri akumachita correct ma mistakes wako administratively. Chifukwa chomwe ife ngati ACB chomwe chimatikhudza kwambiri ndicho kuti mwina mwake pakapezeka vuto kapena officer A sanachite bwino sipamakhala any punitive measure. Andi chitidwe ngati umene uwu ndi omwe mwina mwake kumalimbikisiza nchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Andi mwina apo maliza nditengerepo mwayi kupempha anzathu a MIPS amene ali regulatory maybe institution kumbali ngati iyi tukambirana panoyo kuti chonde tikaona member wathu kuti pena pake waphwanya malamulo tateni tipange bendithu kena kake kuti even ena atengerepo phunziro. Chabwino ndakumvani. Ndimalize ndi inu ndipita kwa inu Mr. Makande in less than a minute muti bwanji mano otsiriza. Ine ndikufuna kungotsimikiza kunena kuti nkhani ya procurement kuboma ikhale iko footing ndi nkhani ya finance. Procurement management and financial management, they should be at par. In fact, the procurement should even surpass financial. Because finance, muntu wa finance sangalibire ngati muntu wa procurement sanagule katundu. Then chifukwa chani muntu wa procurement ku public sector ali pa udindo ochepa kusiyana ndi nzache wa finance. Pamene pali vuto lalikulu kwambiri. Kufikira pokuti ma department ena aboma popanga review structure yawo, establishment yawo akumathesa maudindo ena a procurement. So zimene zofunika kuti atsogoleri ife amene tili kuboma tizionesese kuti ntchito ya procurement yogula katundu wa boma iyikidwe pamwamba. It should be uplifted. Because currently, yes, there are some efforts to do that, but they are not enough. Chabwino. Thank you so much. Ndakumvani. Mr. Kandulu, board chair, mwitseka bwanje nkhani lero. Zomwe kwambiri Emmanuel. So ine ndikupereka uthenga kwa ma members anzanga a MIPS kunena kuti corruption is a choice, but what we have seen is that this choice has been so detrimental to our country, and therefore as MIPS we have put structures, in fact they're already there, they are guided by the act and the regulation, on how we should reinforce conduct ya ma members a MIPS. Ndithuti ndithokoza. Mr. Ngonamo, David, mukatitseke bwanje maotsiriza ena kenda fosa menero tanuzula ufuna ndimwalire kodi osototsiriza kuti mutisiya kuma program ino mungayimalize bwanje nkhani in less than 1 minute. Manuel ndimalize mote kunena kuti ndiyankhule ndi anduna komanso mwina mtsogoleri wa dziko lino kunena kuti monga amene afotokozera alapken maudindowa taakwezane anthu mbomamo komanso even a president amene it's high time now he should have appointed an advisor on supply chain management in his office because looking at the big budget the way it is without a proper advisor things can go loose in the government but he needs to have a proper advisor as
munga mene alili mwina ma advice ambiri. Thank you so much. No ndakumvani ndathokoza kwambiri amenewo ndakuluakulu athu amene ali mpulogalamu yathu ino ya Tikambe nali ndi Mr. David Ng'onamo kuchokera ku mabungwe amene si aboma komanso Mr. Kandulu iwowa ndi wapampando wa bungwe lija la MIPS komanso nali ndi Mr. William Lapken deputy director komanso kugwira ntchito mboma komanso nali ndi Mr. George Makande iwowa ndi senior corruption prevention officer. Timanguti tibweretse nkhani imeneyi muno mu studio lero tikambepo nkhani ngati zimenezi chifukwa ni nkhani zakhala zikumveka nkhani zaziphuphu timafuna tizibweretse pa mbalambanda then timafuna timve ndemanga chokera kwa akuluakulu kumeneko kuti akutinji pa nkhani ngati zimenezo. Pana tsiku lina zinalanga ndi Emmanuel Twala mwakoma nonse. Vesti Mbola mmene muli nkhani zenizeni nkhani zokutino muzitsate bwinobwino. Nkhani ngandonena kuti khandi kupanga chibwezi mnyamata iko zakafula ndeti napita maloneke kuti tikatani kuti tikachezi. Mimi ndilo panga chibwezi sina vile kukaizesa magazi. Ngokonzeka kuti mwana wa malizati amagaza. Maliza temana nabwera nakangalira nani ankomera iyeyo. Ine sisina yenti. Eni yake kuzifotokoza kusantula komanso kuthula nkhawa zawo. Ndizikupatsirani program imeneyi ndine Mkhozi komanso Mulutsi.